chat, ¿me escuchan? ¿Me escuchan? Perdón, es que hubo dos actos. Perdón por no grabar la cine donde estábamos ahí en el inicio. Chat, hasta el día 3 me voy a quedar sola porque Thaís se tiene que salir. Problemas. Ignoren esa vocecita, chat. Esa vocecita no da importancia. Apenas 33 segundos y ya digo eso. Bueno, ahí está el carbón. Aquí está el carbón. Vamos, agárralo. Ahora sí, a talar. Agarro. Ahora lo voy a echar a la fogata. Hoy sí está bien lagueada la pobre Thaís. Pata de conejo a la primera. Bueno, ya de una hay que matar a un lobo. Claro, pues. ¿A quién no le gustaría matar un lobo? Literalmente te olvidaste. Eché un ratito el micrófono que ya lo tenía silenciado. XD.
chat? ¿Me escuchan? ¿Me escuchan? Sí, me escuchan. Perdón, es que mis padres me estaban hablando. Y pues... ahí sigue FK Thaís, pero voy a chismosear el bosque. Sí, para tener más recompensas que ella. El coso este. Y de la radiación. Y que así creo que está el server embrujado. Así tendré todas las recompensas. Ah, se murió. No, pero ¿cómo? Ah, pero, ay, ya llegó. Ahí te moriste. No sé, eso mismo me preguntaba yo. Bueno, hasta ahí fue para ti, Thaís. Ya podrás ver la continuación después. No sé, pues. Bueno, acá sigo yo jugando. Ahí va a salirse, creo. Pero sigo viendo al este de muerto. Bueno, me dejó su monita ahí tirado. Bueno, voy a aprovechar. Ok. Kame. Watch. Literal la lancé. Ya, quédate, mi miembro. Bueno, ahora sí silenciaré el micrófono. Ay, ¿qué pasó? Advertencia. Una nueva grieta se ha abierto por el mapa. Oh no, chat. Se abrieron grietas. Modo difícil ahora activa. Aquí tenemos carnecita. Aquí tenemos carnecita chida. Perdón, chat, no dije que lo iba a silenciar, perdón, pero lo voy a silenciar ya. Ay, chat, vi eso. Perdón. Bueno, señores, perdón, es que Tai está mirando videos. Bueno, yo dije perdón por molestar. Sigan a Tai en su canal de YouTube. Se llama Bella Thaís. Literal. Bueno, es el día 3 y ya me estoy encontrando bastante botín. Uy, un cofre más bueno que los que abrimos. Uy, bendita. Uy, y carboncitos, no lo había notado. Uy, chaché, ¿por qué me acerqué al lobo? Me quiero petatear, gente. Acá ven. Toma.
por aquí vengo y ya me pongo a grabar. Ay. Ya peleé con muchos lobos. Ya peleé con muchos lobos. Muchos gnomos, dizque. Si no existen gnomos en 99 noches. No sé si existe. Bueno, yo... ¡Oh! Uy. A la madre, gente. No, lo mejor, revólver. Ven, loco. Toma. Ay, no. Doble botín ahora tenemos. Con esto ya lo puedo vencer con el hacha. Me voy a curar con la ventita. Voy a comer mi carnecita crudita. Ah, no es una radio. Que voy a sobrevivir. Lejos del peligro. Yo vivo lejos del peligro. Yo no me acerco al peligro. Y literal, estoy en el peligro. Ciervo, cállate, por favor. El ciervo es muy feo. ¿A ustedes no les pasa que están ahí explorando? O sea, tienen una noche demasiado alta. Y, o sea, perdón si se me escucha un poco alto. Voy a silenciar un rato el micrófono. Como contaba, ¿no les ha pasado que están en un día bastante... ¡Ay! Es mejor que me vaya. Es mejor que me vaya, ¿no? Mejor que me vaya. Mejor que me vaya. Porque si no me voy a petatear. Oh, voy a silenciar un rato el micrófono. Chat, ahí está. Bueno, chat, voy a comer o sea, como un poquito y me salgo porque no tenía demasiado tiempo para grabar, así que hasta aquí llegará el video, creo. Como un poquito y ya me voy. Bueno, chat, hasta aquí el video. Adiós.